Бре, бре. Бре, бре, бре. Бре, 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 бре. Бре, бре, бре. Бре, нюш, бре. Бре, бре. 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 72 года прошло с тех пор, как отгремела войны канонада, как наши деды дали отпор врагу-супостату. Чтоб дойти до тебя, 45-й, сквозь лишения, боль и беду, уходили из детства ребята в 41-м далёком году. Не в дни торжества, не в счастья час, а в годы тяжких испытаний тувинцы, гневом загорясь, плечом к плечу с Россией встали. Адай-өгбем чурту-дуга кайыңнар чудур ирги, алымдай авам күжүр, мени-ле олур буруң чуртум болган Баян-Тыва кайнар чыдар эрги чуртум, айдай авам күжүр, мени-ле олур буруң. И песня твоя об этом народам земли возвестит. Тяжкие испытания, Великой Отечественной войны разделил тувинский народ, его воины-солдаты. Всего за эти годы в армию было призвано из Тувы 4154 человека. Под Москвой и Ленинградом, Курском и Орлом — повсюду они самоотверженно защищали независимость нашей Родины. Чонувустуң сүлде сүзүп, чолдук өдекей адында, чуртувустуң эртинези, чуруп ханмас бойдус базып, малдар долган модарларны мактап четпес төрээн черим. Бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бургар, бургар, чүгле бурунгар, бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бургар, бургар, чүгле бурунгар. Төрээн өдээңер кагбайн, төлеп тигедилеңерден, өгбелерниң чагыг сөзү өндүр кыйгы болуп артсын. Кажан-даа эн боп калбас, аяланган даглыг чуртум. Бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар, бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар. Чонум, чуртум, сеткил-хөңнүм, чоргаар үннүг хөөмей, сыгыт, улуг-биче сагып чоруур ужур-чаңчыл ханда сиңген. Ыдык артар хемнер долган, ырлыг-чорлуг демниг чонум. Бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар, бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар. Аттарывыс тынын салып, артканынга киискиди, чамдык-микке ораннарга адывысты алдаржыда. Азия төвү Энес-Сайның саян таңдыг төгдеривис. Бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар, бурунгу чурттуг, эй, бастып чоргаар Тыва, бурунгар, бурунгар, чүгле бурунгар. Чтобы нашу свободу, честь и достоинство никто никогда не мог забирать, поколений предков великое воинство защищало нам обещать Отечество. И мы, верные слову, дети Отечества, Слово для приветствия предоставляется главе Республики Тыва Шолбану Валерьевичу Кара-оолу. Эргим хүндүткелдиг Ада-чурттуң Улуг дайынының база киржикчилери, тылдың болгаштың күш-ажылдың база хоочуннары, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, бистиң Тывавыстың база алдар-аттыг, мөге-шыырак, чонунга чоргааралдыг база мөгелеривис. Бо хүн база ам бүгү Россия кады бистер база тыва байырлап турар, демдеглеп турар хүнүвүс дээрге-ле май 9-туң база хүнү. Силерге база ам бо Тиилелге хүнү-биле база, хүндүлүг чонум, изиг байырымны база чедирип тур мен. Бо байырлал база бистиң шуптувустуң база чаңгыс чон кылдыр каттыштырып, оор ёзу-биле халдап келген дерзии фашистерни база хайыралыг чер-чуртундан база үндүр сүргеш, нацистерниң база чуртунга когун база үзе тиилеп кааны дээш, чайынналчак тиилелгениң, чүректерде арткан сактыышкынның болгаштың ёзулуг чоргааралдыг база хүнү болгай. 72 чыл бурунгаар төнген дайынның база ыы-сыы долган, хан-чин төгүлген, оок-боонуң база дарызыг чыды ам-даа бо хүннерге база чедир чаңгыланып чоруур. Ол кадыг-берге чылдарны база чурттап эрткен өгбелеривис ам-даа бистиң аравыста. Тиилелгениң база дириг херечилери болган бистиң аравыста база чурттап чоруурлар. Дайынның мурнуку одуруунга, тылга дүн-хүн чокка база ажылдап чорааннарга эрес-маадыр түлчүп чорааны дээш, немецтерниң база кортканы-биле кара өлүм деп бистиң өгбелеривисти, Тываның эки турачыларга, Тывадан фронтуже бүгү-ле мал-маганын харам чокка база өргүп чорааннарга база, аңгы күрүне тургаш безин бүгү алдын курлавырларын өргүптерге, Ленинград хоорайның база бүзелээшкинин болгаш Ада-чурттуң Улуг дайынының бүгү-ле угланыышкыннарынга база Тиилелгениң хүнүн чоокшуладыр дээш, бүгү-ле күжүн берип чорааннарга черле черге чедир мөгейип каалыңар, хүндүлүг чонум. Ажыдалдың болгаштың чырык сактыышкыннарның база ыржым минутазын черле чарлап тур мен, хүндүлүг чонум, туруп алгаштың бичии сактыышкынны база кылып каап көрээлиңер. Улуу-биле четтирдим. Тиилекчилерге алдар-мактал. Бо хүнде болза Ада-чурттуң болза Улуг дайынынга тиилекчилеринге болза салгалдары аныяк армейжилер, бо хүн чаа 250 аныяк армейжилерни болза хүлээп алыр чараш ёзулалды болза кылдывыс. Ооң мурнунда саны 467 кижилер турган болза, ам президентиниң кадеттер училищезиниң болгаштың бистиң республиканың кадет корпузу янзы-бүрү точкаларга терроризмге удур дайынның база киржикчилери болгаш 55 дугаар мото-адыгжы даг бригадазының база шериглери өгбелериниң база изин салбайн, бүзүрелди-биле салгап чоруурлары бөгүн база бир катап бадыткаттынды. Амгы үеде болза ам бо шериглер төрээн чер-чуртунуң база Россияның маадыры, Россияның камгалал яамызының база сайыды, бистиң алдарлыг чаңгыс чер-чурттуувус Сергей Күжүгет оглу Шойгунуң удуртулгазы-биле делегейде эң-не күчүлүг армия кылдыр бодун база бадыткап чоруурлар. Хүндүлүг чонум, бистерге болза ам тайбың чуртталганы, ак-көк дээрни болза, аас-кежиктиг амыдыралды амы-тыны-биле чаалап берген бистиң маадыр өгбелеривис май 9 санында болза өлүм чок полк кылдыр ажы-төлдери чуруктарын болза тудуп алгаш, эртип, бо хүн болза байырлалга болза кириштилер. Чараш чаңчыл. Эрес-дидим өгбелерге болза өөрүп четтиргенивисти, салгалдардан салгалдарже өг-бүлеге болза харылзаазы үзүлбейн чоруурун черле көргүскен. Бичии чаштарга ханы өөредиглиг мөгейиг-дир. Аңаа каттыжып, төөгүге шынчы болуп чоруулуңар. Ыдыктыг Тиилелгениң болза хүнү-биле Силер бүгүдеге ак-көк дээрни, тайбың амыдыралды, өг-бүлелерге болза өөрүшкүнү, туткан кылган үүле-херээңер үргүлчү бүдүн чогуп чоруурун болза йөрээп тур мен. База катап Май 9-биле. Дорогие земляки, сегодня вся наша огромная страна отмечает свой главный праздник — День Победы. Два заветных слова, в которых заключена наша национальная слава и гордость, наша память и наша скорбь. 9 мая — это священный для нас день. Пусть он навсегда останется днём великого триумфа советского народа и немеркнувшей воинской славы России. Я хочу от всего сердца поприветствовать наших дорогих гостей, которые прибыли к нам на праздник. Сегодня на торжественном нашем хуреше присутствует, прибыла большая делегация Центрального клуба Советской Армии при Министерстве обороны под руководством начальника ЦСКА полковника Барышева. Давайте его поприветствуем. Вот он здесь присутствует. Вместе с ним сюда прибыли олимпийские чемпионы по фехтованию Анна Витальевна Сивкова, четырёхкратная чемпионка мира по стрельбе из лука Альбина Николаевна Логинова, трёхкратный серебряный призёр Олимпийских игр по санному спорту Альберт Михайлович Демченко. Дорогие земляки, хотел бы особо сердечно поприветствовать также здесь нашего гостя, легендарного человека, двукратного чемпиона мира, чемпиона Европы, четырёхкратного чемпиона СССР по вольной борьбе, заслуженного тренера СССР и России, почётного гражданина города Красноярска, главного тренера сборной команды Академии борьбы имени Дмитрия Георгиевича Миндиашвили Виктора Петровича Алексеева. Сегодня от имени тувинского народа хочу вручить ему почётное звание «Заслуженный работник Республики Тыва» за отцовское отношение к нашим молодым борцам, за неоценимый вклад и непосредственную помощь в продвижении их к большим спортивным результатам. Огромное вам спасибо, уважаемый Виктор Петрович. Вся республика чествует вас. Начинается торжественная церемония награждения государственной наградой Республики Тыва. Указ Главы Республики Тыва. За вклад в развитие физической культуры и спорта и многолетнюю добросовестную работу присвоить почётное звание «Заслуженный работник Республики Тыва» Алексееву Виктору Петровичу, главному тренеру сборной команды Красноярского края Академии борьбы имени Миндиашвили, заслуженному мастеру спорта СССР и России. Добрый день, уважаемые друзья! Я рад приветствовать вас всех здесь. Я всегда сюда приезжаю с удовольствием, потому что это самая борцовская республика в России у нас. И здесь настолько любят борьбу, несмотря ни на погоду, ни на что. Вот, поэтому очень приятно вас всех здесь видеть. И борцов тоже, которые сегодня готовы выступать, показать хорошую, красивую борьбу. Я бы хотел, Шолбан Валерьевич, выразить слова огромной благодарности за эту награду. Это очень приятно, что мой труд вот оценён в этой награде. Вот. Ну, хотел бы ещё сказать, что Шолбан Валерьевич, наверное, сегодня вот много бы, наверное, людей и глав республик, там, и краёв, областей позавидовали бы вот такому руководителю, который сегодня возглавляет Республику Тыва. Потому что человек не только занимается политическими вопросами, государственными, но он очень много уделяет времени физической культуры и спорта. Сам является лидером, значит, спортсменом. Вот. И здесь можно очень много привести примеров, где он сам участвовал. Вот когда проводили мастер-классы, он бросал, его бросали. Вот это лидер. Вот. Есть вам на кого равняться. Поэтому за здоровый образ жизни, спасибо, Шолбан Валерьевич, за ту работу, которую вы проводите в этом направлении. И ещё, пользуясь случаем, хотел бы поздравить всех с Днём Победы, особенно наших дорогих ветеранов, значит, тружеников тыла, пожелать им крепкого здоровья, удачи, всех благ. Дай Бог, чтобы они ещё долго жили и мы радовались их жизни. Вот. Наверное, есть много людей, которые противники России, которые бы сегодня хотели бы переписать историю, но её переписать невозможно. Когда есть вот это вот, когда вот есть единство, тогда мы непобедимы. С праздником, дорогие друзья! Спасибо! Дорогие друзья, давайте ещё раз поприветствуем наших уважаемых гостей, спортсменов, членов ЦСКА, начальника Центрального спортивного клуба армии, полковника Михаила Николаевича Барышева, трёхкратного серебряного призёра Олимпийских игр по санному спорту Демченко Альберта Михайловича, четырёхкратную чемпионку мира по стрельбе из лука Логинову Альбину Анатольевну, олимпийскую чемпионку по фехтованию Сивкову Анну Витальевну и заслуженного тренера СССР по вольной борьбе, заслуженного тренера России Виктора Петровича Алексеева. Раз, раз, free, free, free. Чаа! База катап амыр-мендилерни айтырбышаан, силер бүгүдеге улуг тиилелгениң 72 дугаар чылын демдеглеп турар улуг тыва хүреш маргылдаазын база эгелээринче чөпшээреп көргер. Начинаем турнир по национальной борьбе хүреш, посвящённый 72-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Начинаем первый тур соревнований. На поле приглашается чаан мөге Республики Тыва Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөльский кожуун. Его соперник Дамчат Күзел, Улуг-Хем. Шөлче хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, оон аңаа Сарыглар Сорук, Каа-Хем. Тываның чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, оон аңаа Монгуш Эчис, Кызыл хоорай. Тываның арзылаң мөгези, бо чоокку бир-ийи чылда хүрешпээн, эрткен чыл шуут хүрешпээн мөге бо. Кончуг сонуургаар боор силер, чонум. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун. Ооң онаанда Куулар Ачыты, Өвүр. На поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөльский кожуун. Его соперник, представитель Овюрского кожууна Дүвендей Ай-Чүрек. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Маадыр Каваевич, Чөөн. Раз, раз. Ооң онаанда Кенден Карагат, Каа-Хем. Тываның начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр кожуун, ооң онаанда Куулар Каң-Болат, Сүт-Хөл. Раз. Шөлче хүрежири-биле чалап тур силер, мөгелер. Чаа, Тывавыстың. Раз. Тывавыстың алдар-аттыг мөгелери тус-тузунда болза онагларында таваржы берген, хүрежин эгелеп, девип турлар. Чеже-даа агаар-бойдус соок болза, черле алгап-мактап тургаш, уткуп ап туралыңар, чонум, мөгелеривисти. Маргылдааның кол шиитпирчизи, СССР-ниң хостуг хүрешче спорт мастери, Россияның болгаш Тыва Республиканың спорттуң тергиини аттың эдилекчизи Чадамба Александр Андреевич, шөлде судья, Тываның начын мөгези, Тываның күш-культураның тергиини, бо хүн болза төрүттүнген хүнү болуп турар начын мөгевис Доңгак Кайгал-оол Дүктүг-оолович, шөлде судья. Өпейлемден, кавайлымдан. Победу одержал чаан мөге Республики Тыва Хертек Андрей, Сүт-Хөльский кожуун. хүреште болза ниитизи-биле 130 мөге киржип турар болуп турар. Үш Тываның чаан мөгези, үш болза Тываның арзылаң мөгелери база 13 Тыва Республиканың начын мөгелери. Бо хүреште болза киржип турар, кончуг солун хүрешти болза көөр деп барып тур бис. Чаа, шөлче хүрежири-биле Очур-Чавайдың, Тыва Республиканың начын мөгези, Чаа-Хөл кожуун, оон аңаа Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк шыырак мөгези Куулар Даш. Чаа, ам буттааргам. Черле болдунмас хире орган, мөге боду база соксай бээрди. Чаа, байырдан чедирип каалыңар, чаан мөге Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем. Раз, раз. База изиг байырывыс тыва чоннуң мурнундан чедирип каар тур бис. База мөгелерге чедиишкинни, амы-хуу, өг-бүле мурнундан улуг-улуг чедиишкиннерни күзеп турар ийик. Четтирдим улуу-биле. Хүрешти көрүп Он пожелал всем дедам, прадедам, ветеранам Великой Отечественной войны всего самого лучшего, крепкого здоровья, а борцам, которые сейчас состязаются по национальной борьбе хуреш, успехов! Кудай дээрни көрбес силер бе, чонум? Ам тыва чон, тыва чуртувус ынчап баар-ла болгай. Делегейниң девискээри делгем-даа бол. Дымырадыр чаап турар тыва чуртум, мээң чуртум. А арбуз-хаппус, апельсин-даа чаагай-ла. Ажыг-даа бол, ааржы курут, мээң чемим деп чүвең база бар-ла болгай-ла. Келген аалчыларывыс-даа черле магадап-ла тур боор. Мындыг соок чар-даа дивес, ай-төлүнден дертип алган кандыг ийи чон боор деп черле ана магадап-ла тур боор. Ам бо мөгелерни көрүптерге, ана шуут сөөк-даян сириңейнип тур ыйнаан. Чаа, бодунуң онаан Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Алексей октааш болза, дараазында ээлчегже кирип тур. Байырдан чедирер, чон, чаа! Тываның начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр кожуун. Ийе, эрткен үези эрте берген чүве, ынаа бир сырын эрткен-даа чошкан-даа чүвел. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Оон аңаа Ондар Айдаш, Сүт-Хөл кожуун. Оо, сынап алгаш, чоокку хүрештерде көзүлбээн кижи-ле ой. База девинип бээрге, ана өөрүнчүг-ле-дир але. Бо хүреште черле Арзылаң мөге Монгуш Айдемир Сылаң-оол алгаш дээш, бо чоокку эрткен чыл көзүлбээн мөгелер үнүп келген, кончуг өөрүнчүг-дүр. Чалгы Кара-Гелек боор, оода бир дугаар санны доозуп алгаш, ынчап турар ыйнаан. Азы бо улус чорбаан-даа бир аптар бе? Че, ынчаар болза, моон эгелеп бергер. Улус көөр ыйнаан, че, бирээ, ийи, үш, шала, чалгыр, чалгыр! Ийи, тыва чон ынчап бар-ла ам. Көрүп тур бе, аалчыларывыс көрүп тур бе, шайлай бээр, бээр туруп көргер бо, шалгы бээр деп. Айырлалы. О, баады, баады, баады! О! А, бар-дыр, бар, бар! Чыгайда орда, артисттер-даа келди. Оо, Богдан, чаа, халамың төнчү чок чүве ийин. Ийи, ана шуут дириг азы артык черле канчаар дээр тыва чонну. Оо, хоочун улус! Хоочун кактыг, хой кактыг! Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва, ветеран спорта Монгуш Маадыр Калаевич, Дзун-Хемчикский район. Чаа, очуржаайдың чап баарлавам, кандыг-даа оровайканың шуут херээ чок. Ана даңгыраап деден, ана дээр чаар көдүрер. Тиилелгени болза Тываның Начын мөгези Очуржаайдың Чаа-Хөл кожуун чедип алган-дыр, чонум. Шөлче хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Бурбучук Буян, Улуг-Хем, ооң ынаанда Ооржак Артыш, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Тываның Начын мөгези Сынак-оол Алаш октап алган деп чоруп тур. База ол ышкаш Тываның Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур октап алган деп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың Начын мөгези Коңгаан Ачын, Кызыл кожуун. Ооң ынаанда Дугар Сүрүн Аюр, Чаа-Хөл кожуун. Тываның Начын мөгези Хоолук Амир, Таңды, ооң ынаанда Кара-Сал Сайын-Белек, Чөөн-Хемчик. Тываның Начын мөгези Соян Сонам, Тес-Хем кожуун. Ооң ынаанда Чамзы Чимит, Тес-Хем кожуун. Бо хүреживистиң бертинде болза, биске кончуг чараш оюн-көргүзүгнү көргүзүп берген артистеривиске, оон соонда бо оркестрни ойнап тургаш, хат чаъс келгеш, ол хөгжүм херекселин ойтур шаап турда-даа, ийи даван аразынга кызып алгаш ойнап турган Артистеривиске база четтиргенивисти илередип каалыңарам, чонум, чаа. Ийе, мен ам бодум ам чии ырлагылаптар болгаш ам оларны утпас-тыр мен ам. «Саян» ансамблинге четтиргенивисти илередип тур бис. Бодунуң онаан Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, октап алган чоргаар деп чоруп тур. Хүрежири-биле Тываның начын мөгези Куулар Аңгыр, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Чондан Чаян, Чаа-Хөл кожуун. Арзылаң мөгевис Монгуш Айдемир канчап чоруп тур? Оо, ам-даа хүрежип турар чүве ийин. Ам чии сериин агаар бо дистам чии изиргендир хүрежип турар-ла, ынчангаш ам эртежик кирээш орарга соок-ла. Чоокта чаавызга келгеш, эң бир дугаар бо кезек дыштанганының соонда бир дугаар хүрежин болза Сүт-Хөл кожуунга эгелээн чүве. Монгуш Айдемир болза ам 15 чылда Наадымга шүүп кааш, Калмыкияга бичии дыштанып чыткан ийин бо, курорттап. Чаа, Тываның начын мөгези Коңгаан Начын, Кызыл кожуун, бодунуң онаан октап алган. Байырдан чедирип каалыңар начын мөгеге! Коңгаан Начын! Чаа, Монгуш Айдемир, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези. Бодунуң баштайгы тиилелгезин чедип алды. Тываның начын мөгези Доппи-оол Эртине, Улуг-Хем, ооң ынаанда Тун Айдың, Өвүр кожуун. Арзылаң мөге Монгуш Айдемир деп тур. Калмыкияга бир чыл иште курорттап, ынчап дыштанып чыткан ийин бо, ол аразында база калмык хүрешке ында шүүп. Оон ол Москваже продуктылап аар дээш чеде бээрге база хүреш болуп турган, а база шүүп каапкан-дыр. Оо, Тес-Хем кожууннуң ийи шыырак мөгези, начын мөге Соном Саян-биле аныяк шыырак мөге Чамзы Чимит. Кончуг дүшкүүрлүг хүреш тур, көрүңер. Тываның начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, Чыргакы, ооң ынаанда Шагжы Артур, Чөөн-Хемчик, Шыраважы. Оо, Чөөн-Хемчик кожууннуң кончуг ийи шыырак дүрген хүрештиг, чараш хүрештиг мөгелери таваржы берип-тирлер. Аныяк оолдарның база ам черле белеткели улгадып, Арзылаң Начын акылары-биле ам шуут удаа-дараа дүжүп, деңге хүрежип турар. Көрүп тур силер. Чаа. Ону ынаан Тываның Начын мөгези Бүргүчүк Буян, Улуг-Хем кожуун, октап алган-дыр. Начын мөге Бүргүчүк Буян, Улуг-Хем кожуун. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Тежик Отчугаш, Овюрский кожуун, его соперник, представитель Кызылского кожууна Хертек Сайын. Ону ынаан Тываның Начын мөгези Куулар Аңгыр баштайгы тиилелгезин чедип алды. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Куулар Аңгыр, Овюрский кожуун. Шөлче хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун. Ооң ынаанда Тыдол Күдер, Тес-Хем кожуун. Тываның Начын мөгези Холук Амир, Таңды кожууннуң мөгези, октап алгаш, дараазында элчегже кирип тур. Холук Амир, Таңды. Чаа, начын мөгелерниң соонда ам шупту билир бис. Маа хүреш федерациязының эрттирген хүрежинде база ам начын мөгелерниң соонда турар рейтингиже киир хүрежип алган мөгелеривис бар. Ол мөгелер эгелээн-дир. Хүрежири-биле Улуг-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Айдың. Ооң ынаанда Салчак Сайын, Кызыл кожуун. шагжар тур-биле Начын бо Куулар Күзекчи шуут черле ынаа шаккылаар. Кара одугузу аңнаар. Мында чоокта чаазы ам Иркутск хоорайга шагжар тур. Дүрүм чок чогуш, кара шошка киржип эгелээн-дир бо. Чаа, бодунуң онаан тежип ап чыткаш, Өвүр кожуун, Тыва Республиканың Начын мөгези окталган деп чоруп тур. Хүреш алыкчызы. Бодунуң онаан Тываның Начын мөгези Куулар Күзекчи, Чөөн-Хемчик, октап алган-дыр, чаа. Байырдан чедирип каалыңар, чон. О, шагжар тур, айырбас, дуңмам. Чоокта чаа ол Иркутскиге бир ийне эттеп каапкан, чүү деп эттеп каапкан. Ам-даа сознание чок турар кижи. Кадайым мөге эжи хулиганнай берген деп бодап орар, ам спорт. Дүрүм чок чогуш оожуп турган-дыр. Шөлче хүрежири-биле Караалаңгы, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Сат Буян, Өвүр кожуун. Шөлче хүрежири-биле Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик. Чаа, бодунуң онаан Тыва Республиканың Начын мөгези Сонам Соян октап алган болуп тур-дур. База ол ышкаш Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октаан. Бодунуң онаан Өвүр кожууннуң мөгези, Тываның Начын мөгези Монгуш Андрей. Баштайгы тиилелгезин чедип алды. Шөлче хүрежири-биле Доржукай Маард-оол, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Данаа Радий, Эрзин кожуун. Сырбыккай Байыр, Улуг-Хем, ооң ынаанда Монгуш Алим, Сүт-Хөл. Чаа, Улуг-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Монгуш Айдың. Кончуг чараш балдырлаажы октап калды. База бир черле ат күүседиринче кончуг улуг кордакчы мөге эвес-тир, Монгуш Айдың, Улуг-Хем. Шөлче хүрежири-биле Ооржак Алдын-Херел, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Биче-оол Херел, Кызыл хоорай. Шөлче хүрежири-биле Арандал Родион, Ыраккы Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Куулар Альберт, Кызыл хоорай. Оо! Начын-Тайга кызын база Өвүр кожууннуң аныяк-шыырак мөгези Тун Айдың октап алган-дыр, чаа. Тун Айдың, Өвүр кожуун! Кончуг шыырак хүрежип чоруур мөгевис болгай Тун Айдың. Боду база ам өөренип турда база кончуг. Көк диплом черле көрүп көрбээн кижи-дир, дооскан-даа диплому кызыл болур. Ийе, шупту кызыл дипломнуг боор. Машина мында правазындан өрү кызыл кижи-дир. Судья столунуң чоогунда болза кончуг шыырак аныяк мөгелер таваржы берип турлар. Олар кымнар дээрге Ондар Сергек, Сүт-Хөл, база Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, Чадаана. Бодунуң ынаан Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Кара-Лаңга октап алган деп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Монгуш Геннадий, Кызыл кожуун. Ондар Буян, Сүт-Хөл. Бодунуң ынаан Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Алдын-Херел октап алган деп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Ондар Алексей, Чөөн-Хемчик, Чадаана. Ооң ынаанда Ондар Седип, Чөөн-Хемчик, Ыраажы-Хем. Кончуг чараш балдырлааш болза, Өвүр кожууннуң мөгези Доржукай Март-оол октап алган чоруп тур. Доржукай Март-оол, Өвүр кожуун. Монгуш Шораан, Сүт-Хөл кожуун. Ооң ынаанда Ондар Сайгал, Сүт-Хөл. Ооң ынаан Улуг-Хем кожууннуң мөгези Сырбыкай Байыр октап алган чоруп тур, чаа. Шөлче хүрежири-биле Намдал Белек-Байыр, Тес-Хем кожуун. Ооң ынаанда Ондар Кежик, Сүт-Хөл. Күжүгет Мерген, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик кожуун. Куулар Альберт, Кызыл хоорай, бодунуң ынаан аңгылааш деп чоруп тур. Шөлче Дадыг Яцо, Эрзин кожуун, оон аңаа Шагжы Тимур, Чөөн-Хемчик. Бодунуң Тес-Хем кожууннуң аныяк мөгези Намдал Белек-Байыр октап алган деп чоруп тур. Чолдак-оол Саян, Тии-Хем кожуун, ооң ынаанда Лопсан Азият, Эрзин кожуун, хүрежиринче чалап тур силер, мөгелер. А? Эмчи бе? Эмчи дузазы! Эмчи, эмчи, кайда бардыңар? Медицина катастроф! Оо, ол эмчи көргеш, амыраар деп чүве-ле. Ийе, ам бо мындыг буянныг кижилер кайда боор? Эң буянныг ажылды кылып чоруур кижилер бо-дур, эмчилер. Чүвүс-даа канчап баарга, дүрген эмчи ынча долгай тудар болгай бис. Черле ынчаш даан-даяк, чүү-даа оорлуп баарга, чүү-даа канчап баарга. Кара бугулчулук. Кара бугулчулук машина дүлгүүрү, Тойота дүлгүүрү чиде берген деп тур. Ам черле боттарыңарның туткан-каккан чүүлдериңер кончуг Харыысалгалыг бооп көргер. Машина дүлгүүр-биле читкен-дир. Ийе, тыпкан кижи шаңналдыг деп турар чоп, кайда барды? Шаңналың бар чүве? Шагжы Тимур, Чөөн-Хемчик, бодунуң ынаан октаан. Бо алышкылар ам шупту хүрежир-ле. Шагжы Болат, Шагжы Тимур, Шагжы Артур дээш. Шупту болза ам мөге алышкылар-дыр бо база. Чыраа-Бажы сумузу. Оларның ачазы ам Шагжы Александр. Кончуг улуг өгбевис болза, хүрештиң эле хөй бижимелдерин кылып, кончуг хүрешке оолдарын болза кара чайындан тура сундуктуруп каан болуп турар чүве. Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик, Ийме сумузу, бодунуң ынаан октаан-дыр, чаа. Чарыкчы Ражы мөге. Три в одном турган чүве, ам шуут пять в одном апарган чүве. Аът база чарыштырып эгелээн. Аът база чүктээр апарган-дыр. Интернетте чуруун көрдүңер ынчан. Ам ол аът-хөл чүдүрер, бо чазын черле ыңай бээр аът-хөл чүдүрер кижи болза, бо Арсенге барып чүдүртүп аар ийин, хөйүнүң-даа херээ чок. Шөлче хүрежири-биле Хомушку Начын, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Соян Айдың, Барыын-Хемчик. Монгуш Мерген, Таңды кожуун, ооң ынаанда Түлүш Саян, Чаа-Хөл. Бодунуң ынаан Эрзин кожууннуң төлээзи Лопсан Азият октап алган деп чоруп тур. Лопсан Азият, Эрзин кожуун. Бодунуң удурланыкчызының кемдээшкин алганы-биле Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Монгуш Шораан бо удаада тиилелгени четкен болуп турар. Шөлче хүрежири-биле Чылбак Буян, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Санчы Темүжин, Улуг-Хем кожуун. Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик, Чылгакы. Ооң ынаанда Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, Ак-Даш сумузу. Чаа, бодунуң ынаан Чөөн-Хемчик кожуун, Хөлдерге сумузунуң мөгези Ондар Седип октаан-дыр, чаа. Чаа! Ооң ынаан Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын. Октааш, дараазында ээлчегже кирген-дир. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Чамзырын Адыгжы, Бии-Хем. Ооң ынаанда Монгуш Рафаэль, Чөөн-Хемчик. Монгуш Айдың Геннадьевич, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Күжүгет Даш-Чимит, Чеди-Хөл кожуун. Тырттырган черле камераның хөйү деп чедир-ле доо бедигээште дээш, шөлде дээш. Ам чонче база элээн-даа тыргылап каап турар, чедип, чүү эде-хире сокнуп каар боор чүве. Ам соокта ам чүү деп бөле сокнаан орар эвес бе, чоргаар. Көре-каракта айдып алгаш орбаш ону. Чаа, бодунуң ынаан Монгуш Мерген Таңды октаан. Азы алышка Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Буян октаан турар. Ийе, ол, ол, ол. Ол тоокту чүвени бичии шыварбаза эки боор. Айы ындыг суг киргеш ам, катап ам бо микрофон доңгундура чаңгыс. Мен ам чүү чаарыс кылыр болза ам ат кылыр. Шөлге кээп, аңдарлыг-ыңдарлыг болза чүдээ аттың я. Санаа Шары, Чөөн-Хемчик. Ооң ынаанда Доржукай Байбек, Өвүр. Шөлче Чиңмиди Айхаан, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Сат Роберт, Улуг-Хем. Чараштаг кыстыг сарыыларга Аай дедир дөрт катап ханчылашкан түңнелинде тудуш болза Ондар Сергекте дүшкен хевирлиг. Дүжүмөттөр дүштейлеттердиң өле дашты даамды. Чамзырын Адыгжы, Бии-Хем кожуун бар бе? База катап чалап тур силер, мөге. Ой, дүшкеней улус ададо. Дүрү чолаг кыстыг сарыыларга. Ой, дүшкеней улус ададо. Ой, дүрү чолаг кыстыг сарыыларга. Чаа, черле хан октаар деп балдырлап чоруп турду. Чаа, бодунуң ынаан Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Сергек. Октааш болза, дараазында ээлчегже кирген-дир. Монгуш Айдың, Сүт-Хөл, бодунуң ынаан октаан, база алышкаш. Чаашкында мырады берген хол майгыннар ана мөөгүлер-биле дөмей чедир але. Ховар Ховалыг Евгений, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Монгуш Сайдаш, Чөөн-Хемчик. Ондар Андрей, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Монгуш Арат, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Монгуш Рафаэль октап алган деп чоруп тур. Ийе! Болза-даа какай октап калды. Кым-дыр? О, дем Шары деп аттыг мөге ол чүве. Ийе, ана полосатикти шыдаарга ажа берди. Моол күрүнеде болза өөренип турар мөге-дир. Шөлче хүрежири-биле Даңгыт-оол Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Кенден Кызыл-Кат, Каа-Хем. Санаа Шары деп мөге-дир. Улан-Баатарда өөренип турар. Аварга деп дээди сургуул черинде өөренип турар мөге-дир. Мөгелерде Шары деп кижи база бар-дыр, артистерде Буга деп кижи база бар. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Соян Амыр-Санаа, Эрзин кожуун. Монгуш Сайдаш, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Адыш-Шаа Буян, Тес-Хем кожуун. Чаа, бодунуң ынаан Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Чылбак Буян октаан-дыр. О, дээр черле агарып көстүп тур, черле хан. Мынча кижи аразында айыылдыг кижилеривис бар-ла ой. Черле бирээни ужурлаан хире-дир. Шөлче хүрежири-биле Олдай Алдынсай, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Шыырап Кежик, Чаа-Хөл. Чамда паспорт тыптып келген-дир. Салчак Аяс Владимирович Ак-Довуракка төрүттүнген ындыг кижиниң паспорту тыптып келген-дир. Ол паспорттуң ээзи чер кээп ап көр. Новоселов 24-те чурттап турар-дыр. Салчак Аяс Владимирович деп кижиниң паспорту бо судья столунда салып калдывыс. Кээп ап көргер. Оржак ам бо хүреш төнчүзүнге дээр ам албас болза, ана кредиттен долдуртуп ынчан. Чамдык онаан Улуг-Хем кожууннуң мөгези Сат Роберт октаан-дыр, чаа. Сат Роберт деп чоруп тур, байырдан чедириңер, чонум, аныяк шыырак мөге-дир, азы орар. Сагаачы Ай-Херел, Эрзин кожуун, ооң ынаанда Күжүгет Чойган-оол, Сүт-Хөл. Бодунуң ынаан Монгуш Сайдаш, Чөөн-Хемчик, октап алган деп чоруп тур. Аныяк. Чаа, онза сарыглардан үнген мөге-дир бо. Улуг мөгелерже бо чыл чаа кирип келген. Куулар Кежик, Кызыл, ооң ынаанда Допуй-оол Кежик, Улуг-Хем. Чаа, Монгуш Сайдаш, Өвүр кожуун, Солчур сумузу, бодунуң ынаан Ойжарыш Балдырлаай октап калды. О! Ой, шыырак мөге Адай Алдынсайны кым октап калды бо? Чаа-Хөлдүң мөгези. Шыырап Кежик-тир, чаа. Оюн шыырак аны өзер мөге-дир. Дүүн чаа база Чаа-Хөл кожуунга Ак-Туруг сумузунга Арзылаң мөге Монгуш Айдемирге база үжүүрлешкен мөге-дир. Шыырап Кежик, Чаа-Хөл. Оо, бо ийи чанындан халы эртер, улуг деп чүвезин ойдуң але. Мен база чон ийи чаанда чорла, мен шуут бичиилей бердим. Сагаачы Ай-Херел, Эрзин кожууннуң мөгези, октааш дээп бар чор. Эникпен Олег, Улуг-Хем. Ооң ынаанда Коңгаан Начын, Таңды деп кижи бар-дыр. Оо, Начын мөгевистиң атташ кижи бар-дыр але, Таңды кожуундан Коңгаан Начын. Кайы бээр мөге катап канчап бижиттине берген ол дээш. Кашпык-оол Сайын, Бай-Тайга, ооң ынаанда Арандол Булат, Кызыл кожуун. Шөлче хүрежири-биле Ооржак Эртине, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Лойгу Саян, Эрзин. Долгайлап алган чоруп тур. О, дадайым! Деңдендир чамаа салчызы. Топуй-оол Кежик, Улуг-Хем кожууннуң аныяк мөгези октап алган деп чоруп тур. Шыырак мөге Кенден Кызыл-Кап-биле кончуг чараш хүрештиг шыырак мөге Даңгыт-оол Начын хүрежип чоруп турлар. База солун ужуражылга-дыр. Хүрежири-биле Хоолуг Айжырак, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Ооржак Мерген, Сүт-Хөл. Оттуң ынаан Эникпен Олег, Улуг-Хем кожууннуң мөгези октаан-дыр. Эникпен Олег, Улуг-Хем. Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчик. Ийе, эң өлүг мөгелер ам база долгайлажып алган чоруп тур. Ийе, апта чүү болган чүвел? Чаа! Монгуш Начын. Кол судьяның шиитпири-биле дең дээн-дир, чаа. Үш дугаар долгайны көрүптер дээн-дир. Ийе, бажы база шанчып каап барган-дыр. Ынчаар дээр-ле, Ада-өгбелеривистен дамчып келген, делегейде бар хүрештерниң адазы болур тыва хүреживис ам. Чаа! Соян Амырзана, Эрзин-дир, чаа! Ону ынаар Каа-Хем кожууннуң аныяк шыырак мөгези Кенден Кызылгат октааш, дараазында ээлчегже кирген-дир. Байырдан чедирип каалыңар, чонум. Шөлче Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Монгуш Аржаан, Чөөн-Хемчик. Ону ынаар Эрзин кожууннуң мөгези Лойку Саяновтан. Мадыр-оол Өпчүрен, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Хумбун Аюш, Эрзин. Кула Аяс-биле Монгуш Орлан ийи кончуг узун мөге таваржы берди. Чоокта мөгелер хемчээвээн чүве, ам көөрге, че, кайызы узун-дур? Чок, суглуг каккылажып турар черлер-дир бо, че? Дең-дир. Ийи-даа дайым ийи башня шуут үстүлежир ол-дур. Шөлче хүрежири-биле Салчак Меңги, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Сувак Аяс, Каа-Хем кожуун. Бо шөлден үнүп келген ийи мөге кады төрээн алышкылар-дыр бо. Монгуш Артыш биле Монгуш Аржаан Шыраавайнындан. Ам тыва хүреш чармаанга тыртып эккелген соонда ам канчаар дээр, таварышкан ам. Адазы-биле оглу-даа хүрежир, кады төрээн алышкылар-даа хүрежир ам ол-ла-дыр. Солун-дур, кады төрээн алышкылар. Кашпык-оол Сайын, Бай-Тайга, октап алган, ам чоргаар кылаштап, Бай-Тайгадан бодунуң чартыынче. Сержи Буян, Барыын-Хемчик. Ооң ынаанда Монгуш Оттук, Барыын-Хемчик. Бодунуң онаан Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Моңгуш Арат октап алган, дээп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Оюн Дайлуун, Таңды, ооң ынаанда Куулар Альберт, Өвүр кожуун. Чаа, бодунуң онаан Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ооржак Мерген октааш база ам дараазында ээлчегже киргени бо. Ооржак Мерген, Сүт-Хөл. Оо! Акышкылар! Оо, дадайым! Че, чоор сен ону, дуңмам, мына чаа көржүп дээн-дир, а? Чаа, дуңмазы октаан-дыр, чаа. Моңгуш Аржаан, Чөөн-Хемчик, Шырааважы. Ол-ла турган. Ынчап-ынчап турар эвес, ам адазының оолдары чаа-дыр чуптар. Моңгуш Чаян, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл, хүрежири-биле. Агаар бойдус-даа черле кончуг таптыг апаады. Мынча хөй тыва кижи аразындан ам черле чеди айыылдывыстың идеп хөй. Чаа, бодунуң онаан Барыын-Хемчиктиң мөгези Салчак Меңги октап алган деп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Серин Айдың, Улуг-Хем, Ховалыг Антон, Кызыл хоорай. Ийи кончуг узун дурт-сынныг мөгелеривис. Октайышты, бодунуң онаан Кулу Аяс, Мөңгүн-Тайга, октап алган деп иртинче бар чор. Кулу Аяс, Мөңгүн-Тайга, байырдан чедирер ийин чонда. Мөңгүн-Тайга бедик дийин дээн хевирлиг. Шөлче хүрежири-биле Түвендей Сайын-Белек, Өвүр кожуун. Ооң ынаанда Ооржак Айдың, Сүт-Хөл. Бодунуң онаан Таңды кожууннуң мөгези Оюн Дайлуун октап алган деп чоруп тур. Бо база ам 10 саскар чедир элээди оолдар аразында шыырак хүрежип чоруп турар мөге-дир бо. Оюн Дайлуун, Таңды. Хомушку Чылгычы, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Куулар Радомир, Таңды. Эмчи, Эмчи дузазы. Шөлче Эмчи дузазы херек-тир. Медицина катастроф дивес болза, үнмес хевирлиг болзун. Шөлче Хертек Меңги, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Тыдый-оол Саян, Чаа-Хөл. Кайда барды, а? Миннип тыпчы бээр-ле. Даңзы-Белек Айдаш, Каа-Хем кожуун, ооң ынаанда Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. Бир дугаар салыг адакталып турар бо. Бир дугаар салыг адакталып доозуп турар бо. Мында ам чаңгыс мөге артып калды бо, Норбу Саша, Эрзин кожууннуң мөгези. Адын бижиттиргеш, адын билбейн барган мөгелер бар бе? Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Монгуш Оттук бодунуң ынаан октап алды. Монгуш Оттук, Барыын-Хемчик деп чоруп тур. Байырдан чедирер ийин, чонум, чаа, Хемчик бажындан келген кижи-дир. О, мээң соседим үнүп келген. Аны күдер бар, отканны илер олой. Ону ынаан Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Доңгак Сылдыс. Октап алган чоруп тур. Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл, «Степная» кудумчузу деп чоруп тур. Ону ынаан Эрзин кожууннуң мөгези Хүмбүн Аюш октап алган деп чоруп тур, кончуг узун, мага-боттуг. Хол бомбинге база ам республиканың каш дакпыр чемпиону. База ол ышкаш Хомушку Чылгычы, Барыын-Хемчик мөгези, бодунуң ынаан октаан. Мээң ам соседим чап баар-ла. Арзылаң мөге Монгуш Айдемир окталган чоруп тур. Маа Сүт-Хөлге болза бир дугаар таваржы бергеш, черле хары чер кандыг-дыр? Ынаар кижи чуртунга элээн чурттаптың ышкаш, черле кандыг-дыр дээш айтырып чыттым, албан-даа таварышкаш, Арзылаң мөге Айдемирден. Төрээн чуртуңга кайын чедерил, чанып кээриңге черле оон эргим чүве чок-тур. Ооң адыры болгаш база чуртумсак дээр-дир мен дээш. Ынчаар чугаалап чораан. Ам тыва кижи ындыг-ла, ынчангаш бо мөгелеривиске, Тыва чуртувусту алдаржыдып чоруур дээш, ниити черле шупту мөгелеривиске база катап адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар, чонум, чаа! Хүрежири-биле Сынаң-оол Алаш, Тыва Республиканың Начын мөгези, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Хомушку Начын, Барыын-Хемчик. Чалгыыр бе? Ам кайыын эгелээр бис? Чок, черле өөренген чер хөй боор. Че, чалгыптап алыңар че, бир, ийи, үш! Чалгыгны боттарыңар күзедиңер чейин. Чаа, хей-дир силер, че. Хүн караа дээп чылып кээрге, чүү, ам чалгыыр халк кайда дээр сен, чындыраар турбас бе часкы салгынга? Тыва Республиканың чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, бодунуң ынаан октаан. База алышкаш, Тываның начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр кожуун. Тиилелгени чедип алды. Оон ыңай Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, октап алган деп чоруп тур. Оозун ам шупту билир силер. Мөге, ыраажы, артист, депутат. Черле база хөй талалыг кижи бо. Баштай шүүп каарга, артист шүген, туш бооп шүген деп-даа турган але. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Бурбужук Буян, Улуг-Хем. Ооң ынаанда Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик, Ийме сумузу. Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Сырлыккай Байыр, Улуг-Хем. Тываның начын мөгези Куңган Начын, Кызыл кожуун, ооң ынаанда Хумбун Аюш, Эрзин кожуун, оо, бо ийи каттышкы таваржы берди. Хумбун Аюш дээрге ам начын мөге Куңган Начынның болза ам күдээзи болгай. Арзылаң мөге Маадыр Каайович-биле Ооржак Мергенни 4 хончу-дур, чаа, содак-шыдаан эрткеш. Чаа, Хумбун Аюш, Эрзин кожуун. Деп чоруп тур. Ам-даа каттышкылар деп чугаалап турдум. Арзылаң мөгези, Арзылаң мөге хоочун акызын болза Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Ооржак Мерген октаалгаш база 32 шыырак мөгениң аразынче кирип келген бо-дур. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды кожуун, ооң ынаанда Ооржак Алдын-Херел, Сүт-Хөл. Тываның начын мөгези Соян Сонам, ооң ынаанда Лопсан Азият, Эрзин кожуун. Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. База ол ышкаш Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, тус-тузунда болза тиилелгени чедип алдылар. Хүндүлүг алдар аттыг мөгелеривиске изиг байырдан чедирер! Тываның начын мөгези Куулар Аңгыр, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Ондар Буян, Сүт-Хөл. Хүрежири-биле чалаттырып тур силер, мөгелер. Тываның начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Түвендей Сайын-Белек, Өвүр кожуун. Судья столунуң чоогунда болза Тываның начын мөгези Монгуш Начын. Ооң удурланыкчызы Сырбыккай Байыр, Улуг-Хемниң аныяк мөгези, хүрежип чоруп тур. Мен черле бо эскерип турарым бо. Мында чаа бир хүрешке база чугаалап турдум. Начын мөге Монгуш Начынның ачазы черле кара чажындан оглун болза ынчаан кайы-даа хүрештерни үспейн чедирип, сөөртүп турааш, улуг Тываның Баштың мөгези деп хүндүлүг атка чедир деткип, ам-даа болза ыя-дашчы хүрештерни кезип, ийилээ чоруп турарын көргеш, бо кижи база кончуг өөрүп, тыва ада кижи деп чүве мындыг ажы-төл дээш мындыг тура-соруктуг боор чүве-дир эвеспе деп магадап көрүп турар ындыг чүве мен. Биске мындыг чараш оюнну көргүзүп чоруур кылдыр Тывавыстың ат-алдарын камгалап, делегейге, Европага, Россия иштинге тыва хүрежиниң ачы-дузазы-биле тиилелгелерни эккеп, тыва хүрежин чараш кылдыр көргүзүп чоруур мөгелеривистиң база ада-иелеринге байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар, биске мындыг чараш мөге оолдарны чаяап берген дээш. Чаа, Тываның начын мөгези Сынang-оол Алаш бодундан октаан кончуг шыырак дуңмаларын база октап чоруп тур черле. Бир дугаар салгында Баткар Баазаңны октаан кижи. Ам бо ийи дугаар салгында Барыын-Хемчик кожууннуң шыырак мөгези Хомушку Начынны октааш база дээп бар чор. Сынang-оол Алаш, Сүт-Хөл кожуун. База амы-хууда аът-хөлдү чарыштырып, мал-маганны тудуп чоруур ындыг ажыл-ишчи мөге-дир бо. Хостуг хүреш, сумо хүрештерге ам спорт мастери. Ону онаан Тываның начын мөгези Бүрбүжүк Буян, Улуг-Хем кожуун, октап алгаш дээп чоруп тур. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Дежик Отчугаш, Өвүр, ооң ынаанда Лойгу Саян, Эрзин кожуун. Тываның начын мөгези Моңгуш Андрей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Моңгуш Сайдаш, Чөөн-Хемчик кожуун. Ону онаан Тываның начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды кожуун, октап алды. Начын мөге Ховалыг Амир, Таңды, байырдан чедирер ийин, чонум. Тываның начын мөгези Моңгуш Начын тиилелгени чедип алды. Шөлче хүрежири-биле Моңгуш Айдың, Улуг-Хем, ооң ынаанда Моңгуш Мерген, Таңды. Чаа, бодунуң ынаан Тываның начын мөгези Куулар Аңгыр, Өвүр кожуун. Ону мынаар октааш, дараазында элчегже кирип тур. Шөлче хүрежири-биле Караал Аңгыс, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл. Хүрежири-биле Ондар Сергек, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Монгуш Арат, Сүт-Хөл. Ооң ынаан Куйн Чараш, Кош-Буттааш. Тываның начын мөгези Тежик Отчугаш Өвүр кожуунну октап алгаш, девиинче бар чор. Тежик Отчугаш база бир кайгамчык. Ырлаар, ырлаар, черле куруг талантылыг мөгелерниң бирээзи бо-дур. Чаа! Тываның начын мөгези Соном Соян. Ийе, Деңзи деп черниң ачы-дузазы ол-дур. Начын мөге Тежик Отчугаш-ла мээң шуут машиналарым безин дөмей. Амыр-санааның ногаан адышкаш, ногаан-ногаан тостарлыг бис. Тываның начын мөгелери Соном Соян база Монгуш Андрей октап алган деп чоруп турлар. Бо-за ам бо үе-чергеге оолдар-дыр бо. Ийилээ болза Тываның начын мөгези хүндүлүг атка чедир хүрежип алган чоруп турар. Эжишки мөгелер-дир. Байырдан чедирип каалыңар. Шөлче хүрежири-биле Доржукай Маар-Доол, Өвүр кожуун. Ооң ынаанда Кашпык-оол Сайын, Бай-Тайга. Тываның начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октаан. Шөлче Монгуш Айдың, Сүт-Хөл, Допуй-оол Кежик, Улуг-Хем. Кенден Кызылгат, Каа-Хем кожуун, Чылбак Буян, Сүт-Хөл, хүрежири-биле. Шөлде хүрежип турар Монгуш Айдың биле Монгуш Мерген. Ийе, аныяк мөге база үе-черге мөгелер-дир. 18 хар чедир элээди оолдар аразынга ам Наадым хүрежинге ийилээ-даа, бир ийидээжи артып турган оолдар-дыр бо. Шөлче хүрежири-биле Соян Амыр-Санаа, Эрзин кожуун, ооң ынаанда Хомушку Чылгычы, Барыын-Хемчик. Чаа. Аныяк шыырак мөге, Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Монгуш Айдың тиилелгени чедип алды. Кончуг алдар-аттыг мөгелер акыларын база удаа-дараа октап турар мөге ол-ой. Моңгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, Торгалыг сумузу. Кончуг чүгүрүк аттарлыг Санчы Сергей, Доржу Байырсыларның чээни-дир бо, Моңгуш Айдың. Ийе, боду база аът-хөлдү чарыштырып эгелей берген кижи бо. А мөгелерден эле колдук кезии чарыштыра берген дийин мөгелерниң. Шөлче хүрежири-биле Ондар Седип, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Шагжы Тимур, Чөөн-Хемчик. Бо хүн база ам тиилелгениң хүнүнде Тываның база кончуг эрлери, хөй кижиниң төрүттүнген хүнү чүве бо. Тываның Начын мөгези Доңгак Кайгал-оолдуң төрүттүнген хүнү. Куулар Аңгыр, Тываның Начын мөгези Куулар Аңгырның база төрүттүнген хүнү. База судьялап, хүрештерде судьялап турар хостуг хүрешке спорт мастери Самдан Айдаштың база төрүттүнген хүнү. Тыва национал оркестрде Бады-Доржу Ондарның база төрүттүнген хүнү. Игорь Көшкендей, улустуң хөөмейжизиниң база төрүттүнген хүнү. Филармония даргазы Түлүш Игорьнуң база төрүттүнген хүнү. Ийи, дадайым, бо хөннү эрттир айыылдывыс кежээ аргалыг болза, чыылбас болза эки эвес бе, хоорай түрей бээр. Кайызы-даа черле кончуг проходимец улуг улус-тур бо. Бо төрүттүнген хүнү болган Тывавыстың алдар-аттыг оолдарынга база катап байырдан чедирээлиңерем, че, чонум. Доңгак Кайгал-оол Дүктүгүзович, Начын мөге база ам бо хүн 40 харлап турар. Ам бо айның 13-те болза, ам каш-ла хонгаш 13-те өскен-төрээн сумузу, Сүт-Хөл кожууннуң Кара-Чыраа сумузунга улуг шыырак мөгелерниң хүрежин эрттирер деп турар-дыр бо, 40 харлаан байырынга тураскаадып. Шаңналдар болза, ёзулуг тыва шаңналдар, шүген мөгениң аът дүжүүрүнүң шары, үш-дөртте изиг-хан дээш ой бар. Шупту кандыг мөгелерни чалап тур бис, аалчыларны. Шөлче хүрежири-биле Оюн. Шөлче хүрежири-биле Оюн Тайлуун, Таңды. Ооң ынаанда Санаа Шары, Чөөн-Хемчик. Доржукай Оттук, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Моңгуш Оттук, Барыын-Хемчик. Ооң ынаан шыырак мөге, Каа-Хем кожууннуң төлээзи Кенден Кызылга доктааш, дараазында ээлчегже кирген-дир. Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тыдый-оол Саян, Чаа-Хөл кожуун, Мең-Сосет. Спасибо, спасибо большое. Оо, дадайым, соондан халыыр чүвең-не. 67 чылыгымның алазы кайдал коңгур эй, алды кожуун чонумнуң аалы кайдал коңгур эй, коңгур эй. Оон ыңай Соян Амырсана, Эрзин кожуун, октап алгаш девип чоруп тур. Оюн Тайлун, Таңды кожуун, оон ыңай октаан. Where are the 60 horses in my herd? Ийи. Where are the six homelands of my people? Ийи, бо кандыг ой чүвел? The West. Шуут-ла ам каккан эвес, мени кочарга кылдыр ажа берди. А, дзюдо, самбо хүрежир кижи ийин. Топуй-оол Кежик, Улуг-Хем кожууннуң мөгези-дир. Хүрежири-биле Монгуш Шораан, Сүт-Хөл, Эникпен Олег, Улуг-Хем кожуун. Where have you gone? Азып чор мен, тенип чор мен. Алдарлыг «Коңгурей» деп ыры ырлап турар аразында ындыг чарлалды кылыптарын чөпшээреп көргер. Май 30-ниң хүнүнде Тываның Виктор Бөгел аттыг хөгжүм-шии театрынга Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тыва Республиканың улустуң хөөмейжизи, хөй-хөй хөөмейжилерниң башкызы, Улус өөредилгезиниң тергиини медальдың эдилекчизи, чараш байыр наадымнарның, тыва хүрештиң тергиин чарлакчызы Коңгар-оол Борисович Ондарның 55 харлаан чырыткылыг адынга август айда тургузар тураскаалынга деткимче концертинче чалап тур бис деп, ынчаар мындыг чарлалды кылыр-дыр бис. Май 30-ниң хүнүнде театрга. Оон ыңай Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл, октаан болуп турар-дыр. Шөлче Шыырап Кежик, Чаа-Хөл, ооң ынаанда Тун Айдың, Өвүр кожуун. Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Куулар Альберт, Кызыл хоорай. Оон ыңай Чөөн-Хемчик Хөндергей сумузунуң мөгези Ондар Седип октааш база 32 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Хоочун мөге Святослав Чотпаевичтиң оглу, ам шупту билир бис. Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. Бодунуң онаан Доржукай Оттук, Өвүр кожуун, бодунуң онаан октаан. База ол ышкаш Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл, база дараазында ээлчегже кирген-дир. Хула Аяс, Мөңгүн-Тайга. Күрүне ады чок дээрден башка эң шыырак мөгелерниң бирээзи-дир бо. Хула Аяс. 32 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Эникпен Олег, Улуг-Хем кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октаан. Эникпен Олег, Улуг-Хем кожуун. Ийи дугаар салымның база ам арткан ийи мөгези бо-дур. Бо мөгелер октажыптарга-ла, 32 шыырак мөгениң хүрежин эгелээр бис. Көк эгин содактыг мөге Тун Айдың, Өвүр кожуун. Кызыл эгин содактыг болза Шыырак Бежик, Чаа-Хөл кожуун. Ол дугаар болза черле мындыг санал, онал бар. Бүгүзү-биле тыва идик-хевин кедип алгаш кээр болза, хүрештерже халас киирер ындыг санал бар ийин, чонум. Ийе, черле бо харыылап турар кижилерге база черле канчап билир чүвени. Тыва чонувус бүгүзү-биле тыва идик-хевин кеде бээрин чадавас. Ам тыва идик-хеп дээрге бүдүнү-ле боор болза эки-ле, чеңги-чоктуг, сапогтуг иштеп кээрге база санавас. Бөргүн, тонун, кадыг-идиин кедип алгаш кээр болза, ам кандыг-даа хүрешче халас киирер болза, кончуг эки-ле. Ийе, Сүбедейге каяа-даа. Ийе, мынаар черле чогуур дарга башка дыңнап-ла тур боор. Чаа, ийи мөгениң содак-шудаан эрткеш, дөрт хончу-дур, чаа. Содак-шудаан эрткеш, дөрт хончу. Көвээн содактыг Тун Айдың болза, дем чугааладым, кончуг өөренир. Чолаачы быраваазындан өрү кызыл кижи бо деп аан. Ам ол чааскуучулары кезек ында мөге оолдар бар база. Шуут бо эжиниң дузазында база шуут ана эки өөренип чоруп турган. Ам аттарын адавас мен чогум. Нүскеш халыырга ана шуут. Ана улуг сарыг рейдер-биле дөмей чүве-дир але. А, мөге салыкчызының шиитпири-биле дең дээн-дир. Бис база бо хүн черле Тиилелгениң хүнүнде тыва хүреживисти көрүп, тыва хөөмейивисти дыңнап, бо хүннү база черле кончуг-ла эки эрттирип турар-дыр бис. Чаа! База дең болган-дыр, чаа! Ана боттары-даа билип каапты ышкаш, ана чугаа-даа чок, боттары катап кончулажып алды. Чаа-Хөл кожууннуң мөгези Шырап Кежик. Дүүн база Ак-Туруг сумузунга Чаа-Хөл кожууннуң Арзылаң мөге Монгуш Айдемирге үжүүрлешкен кижи-дир бо Шырап Кежик, Чаа-Хөл кожуун. Черле кончуг, кончуг хей-аъттыг хүреш чоруп тур бо, кончуг ырак мөгелерни октап чоруп тур. Чаа, байырдан чедирер, чонум. Чаа, дараазында 32 шыырак мөге арткан. 32 шыырак мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Ам бо салыгда болза октаткан мөге болза кээп, судья столундан база шаңналын алыр-дыр. Шөлче хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ында Ооржак Мерген, Сүт-Хөл. Тываның чаан мөгези Түлүш Сай-Мелек, Тес-Хем кожуун, ооң ында Хумбун Аюш, Эрзин. Тываның чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, ооң ында Доппой-оол Кежик, Улуг-Хем кожуун. Тываның арзылаң мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, ооң ында Кенден Кызылгат, Каа-Хем. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң ында Эникпен Олег, Улуг-Хем кожуун. Тываның начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр кожуун, ооң ында Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, ооң ында Оюн Тайлуң, Таңды. Ол салыгда база октаткан мөгелер база дорт кирбейн, судья столундан шаңнал ашаар алгаш чоруур силер, көрдүңер бе, мөгелер? Келбейн баар болза, харын ам ынаар өске кармааннар база бар-ла чыдыр, кире бергиле. Ол залда октадыр болза, 300 акша шаңналды шыдаарга алыр-дыр. Чок, шуут ана топтур чемненип аар акша-дыр. Чаа! Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Октааш база 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Хүмбүн Айгүш, аңдалашан кээп ап көр, мөге. Түлүш Сайын-Белек, Тываның чаан мөгези, Тес-Хем кожуун. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Сынаң-оол Алаш, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Соян Амыр-Санаа, Эрзин кожуун. Чаа, Тыва Республиканың начын мөгези. Эң шыырак мөгелерниң бирээзи, бо хүрештиң база кордакчызы. Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, окталган деп чоруп тур. Байырдан чедирер, чонум! Алыс Ишкинги дээзиг чүве. Ам че чүгээр боорга, ам чыыра тыртып чыдарын болдур бодумче. Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Шыырап Кежик, Чаа-Хөл кожуун. Ырлап турарымны дыңнап тур силер бе, чонум? Кыдаттар безин «Мен тыва мен» деп ырлап турда, бис «Тыва мен» деп черле ыдык адывысты сыкпайн, черле арага-дарыдан ырап, улугларны улуг деп, бичиини бичии деп, сүлде-сүзүктүг арт сыннарывыска ак-көгүвүстү азып тургаш, сүлде-сүзүктүг чоруур болза, черле аа болду, кончуг-ла чон-дур бис ийин. Бодунуң онаан Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл кожуун, октап алган деп чоруп тур. Бодунуң онаан Сынаң-оол Алаш, Сүт-Хөл кожуун. Октап алгаш, девиири-биле бар чыдыр Сынаң-оол Алаш, Сүт-Хөл! Шөлче хүрежири-биле Бүрүжүк Буян, Тыва Республиканың начын мөгези, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. Шөлче хүрежири-биле Тываның Начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды кожуун, ооң ынаанда Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл. Шагаа хүрежинде болза бистиң хоочуннарывыс, улуг хоочун мөгелеривиске болза кезек күүседип каан мөгелерге начын аъттарын берип турган. Ол начын аъттарны Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл, улица Степная. Бодунуң начын мөге акызын октааш болза, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Монгуш Алексей, начын мөге. Шаңнал ашыгар. А, бо мында ачазы ап алды че, Базыр-оолович. Ийе, мында дорт башты озуп каапты. Ону онаан Тываның чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл. Октап алгаш, дээп чоруп тур. Ол Шагаада берип чоруп турган хоочун мөгелерге начын аъттар бергениниң соонда, харын-даа болза адын ап алгаш, бистиң хоочун мөгевис Ооржак Өлзей-оол болза, бир неделя хире болганда, бо бистиң аравыстан чарлып чоруткан болуп турар, харын-даа болза ажылды кылып четтигипкен болуп турар бис. Ынчангаш черле ынчаан алырга, кончуг эрни назы алыр, бедик даңны меңги алыр деп чүвең ол дийин але. Ынчангаш бо хоочун мөгелеривиске база удаа-дараа күүседип каан аъттарын берип турар дээш, хүреш федерациязынга база четтиргенивисти илередип, эки ажыл дээш, байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар, чонум. Шөлче хүрежири-биле Тываның начын мөгези Соян Соном, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. Тываның начын мөгези Куулар Аңгыр, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга. Ону онаан Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес октааш болза, үжен 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаан мөге Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл кожуун. Чаан мөге Кара-Сал Эрес болза база чии байырлал-буйурлал черле эптиг-ле байдалда бодунуң тыва хевин кедип алган чоруп турар кижи бо. Чүгле хүреш эвес, анаа-даа ындыг байырлыг үеде-ле тыва хевин кедип алган чоруп турар база. Тываның начын мөгези! Тываның начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Кашпык-оол Сайын, Бай-Тайга. Чаа, начын мөге эжин база Өвүр кожууннуң төлээзи Доржукай Оттук. Дус-Даг сумузу октап алган деп чоруп тур. «Сүлдең салба» деп кончуг чараш Айхаан Ооржактың ырызы ырлап тур. Чогум боду база мында орар-ла-дыр. Оригинал бодун дыңнап сала. Хеп албаан, хеп албайн келген-дир мен, ары хүндүткел эвес апаар боор деп орай-дыр. Хүрежири-биле Тываның начын мөгези Тежик Отчугаш, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Ондар Сергек, Сүт-Хөл кожуун. Оо, ынаар бичии шөлче. Ол операторнуң чем-чамазы бар чей. Ол черде айыылдыг ону тө деп кааптар болза. Чаа, бодунуң онаан Арзылаң мөге акызын болза, Каа-Хем кожууннуң төлээзи, Тываның болза шыырак мөгелериниң бирээзи Кенден Кызыл доктааш болза, дараазында ээлчегже кирип тур. Арзылаң мөге шаңналыңар кээп алган болза. Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр кожуун, ооң ынаанда Улуг-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Айдың. Кончуг солун хүреш боор-дур-ла. Тарадыр. Тарадыр, тарадыр, салып тур. Чон ам кайы-даа талазында. Кончуг хөй-дүр черле, стадион дола берген. деп, Чөөн-Хемчик кожуун, Хөндергей сумузу. Начын мөгезин база. Соян Санам база бо Ондар Седиптиң күдээзи кижи ийин. Ийе, күдээзин база октааш, ам 16 шыырак мөгениң аразынче кирген бо-дур. Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. Кажык деп тур-ла оон-даа. Чалгып-чалгып сүлделер. Савазынче сүлделер. Кире берди сүлделер. Тук чогунда ам Тежи Кочкаш биле Ондар Сергек ачыр-даа ачыр хүрежип турлар. Ооң мурнунда база бир чугаалап турган кижи мен. Тежи Кочкаш база ам Кара-Хаак сумузунга хүрежип алган. А база алган шаңналын бир бажыңче аппар чыдар. Кымнар боор дээш айтыра бээримге, ооң мурнунда ажылының аайы-биле судебный приставта ажылдап турар болгай. Ажылының аайы-биле баргаш болза, бир өг-бүлениң анаа ужур ынчаар таваржып кээрге, телевизорун алгаш барган кижи ажылының аайы-биле келгеш, ооң соонда ам черле сагыш-сеткили ында чыдып калган хевирлиг, алган шаңналды ында дороош-дараашка харын кезек чүлер черле харын өртектиг белектерни ол бажыңынче чедирип бар чыдар кижи ыраан боду тудуп алган. Ол ындыг биче сеткилдиг тыва мөгелер ындыг боор, ынчангаш Тежи Кочкашка база аас-кежикти, каң-кадыкты, өөрүшкү-маңнайны күзеп каалыңар, чонум. Кончуг биче сеткилдиг мөге бо. Ам ооң мурнунда Маадыр Каваевич улуг мөгевис база каш-даа мындыг буянныг чорукту кылып турганын сактыр бис. Тываның начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды кожуун, бодунуң онаан октаан-дыр, эштер. Кулай Аяс, Мөңгүн-Тайга, начын мөгезин октааш база ам 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Кулай Аяс, Мөңгүн-Тайга! Начын мөге Куулар Аңгыр, шаңналга аар силер бе? Кончуг ажыл-хожулу, кончуг чай чок мөге дийин бо Куулар Аңгырның. Ам кээп, алат ол, оон соонда ам ажылдап халып чоруй баар-ла сен, ураан. Чаа, кол судьяның шиитпири-биле тең дээн-дир. Тываның Начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик. Куулар Күзечи деп чоруп тур. Тываның Начын мөгези. Ашпык-оол Сайын, шаңналашан кээп алдың бе? Эмчи бе? Эмчи дузазы херек-тир. Маргылдааның эмчизи. Ийе. Начын мөге шуут ана элээн кадааскалап, кадааскалап бадып келди. Монгуш Начын, Тыва Республиканың Начын мөгези. Бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Кол судьяның шиитпири-биле Монгуш Айдың октаан болуп турар. Чаа, бо мөгелеривис база кажык чедир хүрежип турлар бе? Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун, октаан-дыр. Чаа! Бодунуң онаан Начын мөге эжин база Ондар Сергек, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, октаан-дыр, чаа. Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Чаа. 16 шыырак шилиндек мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Ам шупту билир-ле силер, але. Ам билир силер, 16 шыырак мөге артарга, шупту согур шилилге-биле. О, шалгыга ылай бээди! Бо барды, бо барды! О, серий дээрге ол-ла, чалгы кылый берген, дем чии сүхүн караажылык бээрге, шуут чындырай берген орар-ла бис. Кайда барды? Бо барды! О, богда! Келген аалчылар саны кайгап тур боор. Хүндүлүг чарлакчывыс Коңгар-оол Борисовичиниң чугаалаары-ла болза, Бразилияда футбол, Тывада тыва хүреш. Барды, барды, онда үзүктелир аймар, улаштыр, улаштыр. Каа-Хем кожуун. Чаа, Эрзин эвес. О, даргалар усталады, чаа, улаштыр. Чоруп калды. Ийе, ынчап баар-ла, тыва чонувус, соксаар бис. Чаа, хүннү адырда, ынчап долган тырыкылап, дээрбектеп турар ынчан. Хүрежири-биле Очуржап-Айдың, Чаа-Хөл, оон аңаа Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. О, ам шуут соксаар хире эвес. Ылап-ла келген аалчылар, оон-моон футболдуң фанаттары кээр болза, шуут магадаар-ла боор. Ии, дам барды, дам барды. Чалгыг шуут күштелип турар. Хүрежири-биле Доңгак Сылдыс, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл. Хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл. Ооң ынаанда аныяк шыырак мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем. Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Ооң ынаанда Тываның начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды. Ии, чалгыыр, чалгыыр ам-даа. Катташтыр ийи дугаар чалгыдан база чоргузуптар бе? Тываның начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. О, ынаар Эрзин-даа талазында олуруп, чалгыг хой бээди. Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, ооң ынаанда Ондар Сергек, Сүт-Хөл. Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга, ооң ынаанда Кенден Кызылгат, Каа-Хем кожуун. Чаа, коюн таптыг болза, мөгелерни шөлдүң ол-бо ужунче коюн таптыг салгылааш, 16 шыырак мөгениң хүрежин эгелей бердивис. 16 шыырак мөгениң аразынга ам согур шилилге ындыг-ла ой. Ийи ат чок мөгелер-даа тааржы бээр ам, бо-даа Кенден Кызылгат биле Кулу Аяс база тааржы бердилер. Чубаның онаан Тыва Республиканың Арзылаң мөгези. Наадым 2010-нуң база тулган тиилекчизи Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, деп чоруп тур, байырдан чедирип каалыңар, чонум. Октаптан мөге Доңгак Сылдыс база шаңнал ашаан кээп алдың ба? А богда, мен база мөге оолдарлыг болзумза, ана бажындан доозуп чоруп турзумза, шаңнал ашказын ана бажындан кээп алып, тыва шуй баар. Ам бажыңда ийи артыга барам. Канчап рейтингиге киирип аар? Амдыызында чогум хартыга шаа четпес ирги бе, хараачыгайлар ыйнаан. 18 харлыгларга оода ийи-үштү ажып эгелээрге, хартыга деп турар ыйнаан. Чаа, бодунуң онаан Тываның начын мөгези Очур-Чаа Айдың октааш, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Шөлче хүрежири-биле Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Ооң онаанда Тываның начын мөгези Сынаң-оол Алаш, Сүт-Хөл. Очур-Чаа Айдың начын мөге деп чоруп тур. Мөгелерни бичии чара салып аар бе, бээр шөлче. Болдунар болза, черле мөге сарыышкылар көрүп көргер ам, ам ат алдарның мөгелерни бээр хүрежиңер, баар, бээр хүрежиңер деп туруп бээрге база эпчок ол ыйнаан. Сүт-Хөл кожууннуң ийи алдар-аттыг мөгелери, чаан мөге Кара-Сал Эрес биле начын мөге Сынанг-оол Алаш таваржы берген болза, хүрежин эгелээр деп турлар. Чаа, Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес. Октааш болза, сес шыырак мөгениң аразынче кирип келгени бо-дур. Сынанг-оол Алаш, шаңналга кээп алыңар. Чаа, мурнундан аныяк мөге Монгуш Айдың, Улуг-Хем. База алышкаш, мурнундан Кенден Кызыл-Ат октаан-дыр, чаа. Чаан мөге, шаңналажыр. Кээп алыңар. Кулай Аяс, шаңналың кээп ал, мөге. Андрей! Чаан мөге-биле Ондар Сергектен дөрт кончуг-дур, чаа. Чаа, Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Бодунуң онаан октаан-дыр. Ондар Сергек, шаңналың ал, мөге. О! Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Начын мөге эжин база октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келген болур. Начын мөге Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик кожуун. Байырдан чедирер, чонум. База чыгыыр. Тудуш кымда дүшкен? Доржукай Оттукта дүшкен-дир, чаа. Чаа! Оо! Балам, чүү болуп эди? Тываның начын мөгези Хоолар Күзечи. Чөөн-Хемчик кожуун. Хонганаан Октай сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Туруп оргаш, улаштыр-даа балдырлап чыдар болган-даа чүве, мен черле чок, сайгарбайн баардым. Чаарга-даа чер бе? Чаа, сес арткан эң шыырак мөгениң тевии. Чаңчыл болган эң шыырак мөгелерниң тевииринче чалап тур бис. О, дадай, мындыг-ла ой! Чалгы мөгелей бээди. Сес арткан шыырак мөгени тевииринче чалап тур бис, мөгелер. Бо хүн май 9 болза, база бир Тываның кончуг ховар оолдарының бирээзи. Бо хүн бистиң аравыста чок Биче-оол Кыргысович Моңгул-оолдуң болза төрүттүнген хүнү болуп турар-дыр. 1940 чылдың май 9-та Улуг-Хем кожууннуң Хендерге сумузунуң Базырыкка арат-өг-бүлеге төрүттүнген. Күш-ажылчы базымын Жданов колхозка трактористче эгелээн. 1959 – 62 чылдарда ГДР-ге шериг албанын эрттиргеш, 62 чылдан комсомолдуң Улуг-Хем районунуң инструкторунга, күш-ажылдың хостуг совхозтарының хостаткан комсомол секретарынга ажылдаан. 1972 чылдан эгелеп совхозтарга салбыр эргелекчизи, ажылчын комитет эргелеп, партком секретарьлап, Жданов, Советтиг Тыва, «Арыскан» совхозтарны директорлап, Хайыракан суму чагырыкчызын даргалап чораан. Партия, совет, профэвилел, комсомол органнарынга удуртур ажылдарга ажылдап чораан күш ажылчын хоочуну, спортчу, хол-хам үйүнге республика чергелиг чемпион, республиканың хоочун ажыл-ижинге база идепкейлиг-ле киржип чораан Биче-оол Кыргысович Монгул-оол база май 9-та төрүттүнген болуп турар-дыр. Бистиң аравыста бо хүн ам чок-даа болза, база Тыва Республиканың алдарлыг кижилерин сактып, чугаалап каары черле артык эвес боор. Чаа, сес шыырак мөгениң хүрежин эгелээриниң бертинде чаңчыл болган девиин көөр-дүр бис, чаа. Сес шыырак мөгени девииринче чалап тур бис. Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл. Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Тыва Республиканың арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл. Тыва Республиканың начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик. Тыва Республиканың начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик. Тываның шыырак мөгези Монгуш Айдың, Улуг-Хем. Тываның шыырак мөгези Кенден Кызылгат, Каа-Хем кожуун. 128 мөгеден арткан эң шыырак, шилиндек сес мөге бо-дур, чонум. Алгап-йөрээп тургаш, арыскан часкап тургаш, уткаалыңар мөгелеривисти. Чаа, сес мөгениң ам хүрежи рейтинги аайы-биле. Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Кенден Кызылгат, Каа-Хем кожуун. Тываның чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Монгуш Айдың, Улуг-Хем кожуун. Тываның арзылаң мөгези Кара-Сал Седен-Очур, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Куулар Күзечи, Тываның начын мөгези, Чөөн-Хемчик. Тываның начын мөгези Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун, ооң ынаанда Тываның начын мөгези Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик кожуун. 128 мөгеден ам, 128-тен чогум ажа берген, 130 мөге хүрешкен чүве ниитизи-биле. Арткан эң шыырак, шилиндектерниң шилиндээ сес шыырак мөгевис бо-дур. Тываның улуг наадымнарынга байза кирген даңзызының аайы-биле, орустаарга болза ам рейтингиниң аайы-биле бот-боттарын ам дужа берген хүрежин эгелеп турлар. Ийе, бо ийи болза ийилээ. Сумо хүрешке Европа чемпионнары чоокта чаа. Чаан мөге Түлүш Сайын-Белек биле Монгуш Айдың ийилээ болза ам сумо хүрешке Европаны төскүлүк баапкаш келгеш, ам мында шуут бот-боттары ачыр-дачыр хүрежип турлар. Европаны төскүлүк баапкан эрлер-дир ам, картадан көргер даан, бүдүн Россия болгаш Европаның картазын көрүп көргер даан, кайы хире улуг-дур. Ында-мында каш чеже кижи чурттап турар чүве, ол хире кижини ам төскүлүк баапкан эрлер-дир бо. Адыр, адыр, ынча-дыр, ой, Архан. Чоокта чаа болза ам май 1-ниң хүнүнде, күш-ажылдың болгаш частың хүнүнде болза ам бистиң хоочун мөгевис, тергиин хүрештиң чарлакчыларының бирээзи Владимир Смокуновичиниң чырыткылыг адынга хүреш болуп эрткенин шупту билир бис. А болза ам Түлүш Сайын-Белек шүүлген турган хоочуннар, хоочун мөгелер аразында бо мээң чанымда мында олуруп турар акым Хомушку Алексей, Тываның арзылаң мөгези, шүүлген кижи бо. База байырдан чедирип каалыңар, Хомушку Алексей! Хоочун эштерин ана туткаш, хырынче чыдып каапкан кижи бо. Ийи, чүү демдиг скорость боор ол? Чаа, Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип келген оо. Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл! Чаа, мөгелерни черле шуптузун дөрт кончуже киирер деп турар-дыр. Чаа! Ийи дугаар чаан октааш база ам дөрт мөге аразынче кирип келди. Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Доржукай Оттук. Шаңнал акшаң албаан-дыр сен, мөге, кээп. Кээп аарын дыңнап тур бис. Чаа, Тываның начын мөгези Очуржап Айдың бодунуң начын эжин база октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Начын мөге Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун. Арзылаң мөге Кара-Сал Седен Очур-биле начын мөге Куулар Күзечи кончулажып алган чоруп турлар. Мөгелерни шимчедип чыдыр, чаяалаан-даа ясаклап турза эвес бе? Чаа, дедир кончуг. Ажык па? Кым тудуштудар дээш ам. Маргылдааның кол шииткекчизи Чадамба Александр Андреевич бар чыдыр. Тудуш болза Арзылаң могга дүшкен-дир, чаа. Чаа, эгелээн-дир. Чаа, Тываның Начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Куулар Күзечи, Тываның Начын мөгези, Чөөн-Хемчик. 58 шаңналдыг чер алган мөгелерни шаңнал алыры-биле судья столунуң чоогунче чедип кээрин кыйгырып тур бис, оолдар. Мында ам тускай шаңналдар база бар-дыр. Тиилелгеже чүткүл дээш, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Монгуш Артышты шаңнап турар. База шаңналдыг шаңнал-биле Тываның Начын мөгези Сынаң-оол Алашты шаңнап турар-дыр. Эң-не чараш арга дээш. Маа бо судья столунуң баарынга болза шуут кочаргалааш октап каан мөге Доппий-оол Кежик, Улуг-Хем кожууннуң мөгезин шаңнап турар-дыр. Тускай шаңналдарны мөгелер кээп аарын дыңнап тур бис. Шаңнал алыры-биле Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчик. Ийе, бо каптырен алышкыларның улуу-дур бо. Чыраа-Бажы. Начын мөге Сынаң-оол Алаш, Сүт-Хөл. Эң-не чараш арга дээш Доппий-оол Кежик, Улуг-Хем кожуун. Шаңналдарны болза маргылдааның кол судьязы Чадамба Александр Андреевич тутсуп тур. Байырдан чедирип каалыңар, чонум, тускай шаңналдарга төлептиг болган мөгелеривиске. База ол ышкаш сес шыырак мөгениң аразынче кирген мөгелерни, 58 шаңналдыг чер алган мөгелерни шаңнал алыры-биле судья столунче чедип кээрин дыңнап тур. Шаңнал алыры-биле Кара-Сал Седен-Очур, Тываның Арзылаң мөгези. Монгуш Начын, Тыва Республиканың Начын мөгези. Улуг-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Айдың база Кенден Кызыл-Кат, Каа-Хем кожууннуң мөгезин шаңнал алыры-биле кыйгырып тур бис. 58 шаңналдыг чер алыры-биле Арзылаң мөге Кара-Сал Седен-Очур. Тываның Начын мөгези Монгуш Начын, Монгуш Айдың, Улуг-Хем, база Кенден Кызыл-Кат, Каа-Хем кожуун. 58 шаңналдыг чер алган мөгелерни шаңнаары-биле Тыва Республиканың Адалар чөвүлелиниң даргазы Хонук-оол Доржуевич Монгуш база аныяктар херээниң болгаш спорт яамызының оралакчы даргазы Биче-оол Буян Владимировичини шаңнал тутсууру-биле чалап тур бис. 130 мөгениң аразындан сес мөгениң аразынче киир хүрешкен дээш, бешки, сески шаңналдыг черни алган дээш, мөгелеривиске байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар. Арзылаң мөге Седен Очур, Начын мөге Монгуш Начын, Монгуш Айдың, Улуг-Хем, Кенден Кызыл-Кат, Каа-Хем кожуун. Чаа, чаа-ла тырттырдым, шуут эртен дораан, ынчаш дораан интернетте силер ам. Чаа, дөрт шыырак мөгени хүрежири-биле. Чаа, алыр-ла. Шөлче хүрежири-биле Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик. Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Очуржап Айдың, Тыва Республиканың Начын мөгези, Чаа-Хөл кожуун. Дөрт шыырак мөгениң хүрежин эгелээр-дир бис. Чаа, дөрт шыырак арткан мөгевис болуңар, чонум. Черле кандыызын-даа кандыг дээр-ле, аа, ол-даа. Тывавыстың хей-аъды сүлдезин бедидип, чоннуң сагыш-сеткилин өөртүп, Тыва хүрежин база чонга бараалгадып чоруур мөге оолдарывыс артып калган бо-ла-дыр, чонум. Чаа! Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл кожуун. Бодунуң онаан октааш, бирги, ийиги чер дээш хүрежир эргени чаалап алды. Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл кожуун. Кара-Сал Эрес база ам оолдуг-кыстыг кижи бо. Чоокта чаа кыстыг болган. Түлүш Сайын-Белек, Тываның чаан мөгези, база-ла оолдуг-кыстыг, оя сөглээр, кыя сөглээр эрлер дийин. Түлүш Сайын-Белектиң ам ачазы Михаил Шакаевич база хоочун мөге. Очуржап Айдың, дем база чугаалап турдум. Амдыг-ла ойбан ам ишкинги дээзи деп чүвени утпаза. Ийе. Ук-төөгүзү Очуржап Айдыңның ам улуг, хүндүлүг улуг лама башкы чораан. Октаргай ээзи Очуржап башкы деп башкының болза салгалы кижи-дир бо. Ам удаа-дараа таваржып, удур-дедир октажып турар оолдар-дыр бо. Ам чоокта дээр болза, май 6-ның хүнүнде болза Сүт-Хөл кожуунга таварышкаш, Очуржап Айдың октаан турган кижи. Ам ынчан ооң мурнунда таваржып турганнар ам хөй дийин але. Аай-дедир октажып турган. Ам сөөлгү ужуражыышкыны май 6-да Сүт-Хөлге болган бис бо. Очуржап Айдың октаан. Ам база таваржы берген ам. Канчаарга-даа база шыырак, Тываның шыырак, эң шыырак мөгелери-дир бо. Хүреш саанында таваржып турар деп боор дийин але. Очуржап Айдың болза, Сүбедей спорт ордузунуң болза оралакчы даргазы кижи-дир бо. Ии, кандыг кончуг, кандыг кончуг чолалдар! Түлүш Сайын-Белек болза ам Тес-Хем кожуунда уругларның болза хүреш тренер башкызы кижи-дир бо. Начын мөгези Очур Чавайдың Чаа-Хөл кожуун. Бодунуң чаан мөгезин база октааш, бирги, ийиги чер дээш хүрежир эргени чаалап алды. Очур Чавайдың Чаа-Хөл кожуун. Хүндүлүг чонувус, хүреш-даа адакталып тур. Черле боттарыңарның хол-будуңарда туткан бок-сакты база катай ап алгаш үнер. Черле ынчаш телефон, холда туткан хамык чүвени база черле серемчилелге алыр болза эки боор. Чаа, арткан эң шыырак ийи мөгевис. Мөгевисти болза хүрежиринче чалап тур бис. Олар кымнарыл дээрге, Тываның чаан мөгези Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл, база ол ышкаш Тываның начын мөгези Очур Чавайдың Чаа-Хөл кожуун. Остались два самых сильнейших борца. Чаан мөге Республики Тыва Кара-Сал Эрес, Сут-Хольский кожуун, а также начын мөге Республики Тыва Очур Чавайдың Чаа-Хольский кожуун. Хүндүлүг чонувус, ийи мөге октажыптарга, черле шөл ортузунче кирбейн, шаңнал-макталды черле төнчүзүнге дээр көөр болза көөр. Шаңналдарны база ам келген аалчыларывыс болгаш чазак баштыңы тыпсыр болгай. Мөгелеривисти, бот-боттарывысты хүндүлежип, хүрештиң эң чараш кезээ шаңналдарывысты база көөр. Шуут-ла баскылажып, ам карак-кулакче үне халчыр, оон соонда соондан иен үне бээрге, иен ында стадион даштында таакпылап турар-ла болгай ам. Арткан эң ийи шыырак мөгениң хүрежине келир-дир бис. Мөгелерни хүрежиринче чалап тур бис. Бо ийи мөгевис болза база чоокта душкан болза база Сүт-Хөл кожуунга илээ арткан мөгелер бо, бир ийи дээш. Ынчан база кара сарлар октаан турган. Ам база иле артып калды, ам көөр-ле бис. Чаа, арткан! Шыырак мөгевисти алгап-йөрээп тургаш, алгы-бышкы-биле утуп алыңар, чонум, чаа! Кара-Сал Эрес Чаан мөге болза, хостуг хүрешке спорт мастери, сумо хүрешке делегей чергелиг спорт мастери. Очуржап Айдың болза, начын мөге, самбога спорт мастери, дзюдо хүрешке спорт мастери. Хостуг хүрешке болза, чоокта чаа болза Сибирь федералдыг округка аар деңзиге 125 килограмм болза шүүлгеш, Россияның спорт мастери атты күүсеткен болуп турар-дыр. Тыва Республиканың начын мөгези! Очуржап Айдың, Чаа-Хөл кожуун! База артып, байырдан чедирер, байырдан чедирер, чонум! Кончуг-даа солун хүрешти көрдүвүс, ам шаңналдарны көөрүн чок үүлгертип тур бис, чонум. Шаңналдар тыпсыры-биле хүндүлүг аалчыларывыс, Тыва Республиканың Чазааның Баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оолду, Тываның парламентиниң даргазы Даваа Каң-оол Тимировичини, Чазак Баштыңының оралакчызы, Хүреш федерациязының даргазы Дамба-Хуурак Анатолий Партизановичини база хүндүлүг аалчывыс, Россияның алдарлыг тренери, СССР-ниң спорт мастери, СССР-ниң алдарлыг спорт мастери база Тываның алдарлыг ажылдакчызы Виктор Петрович Алексеевти чалап тур бис. Шаңнал алган дөрт шыырак мөгени шаңнал алыры-биле, шаңнал алыры-биле судья столунуң чаанче чедип кээрин дилеп кыйгырып тур бис, мөгелер. Шаңналдыг чер кирген хүндүлүг мөгелеривисти база катап шаңнал алыры-биле судья столунуң баанче чедип кээрин дилеп тур бис, мөгелер. Хүндүлүг мөгелер, база катап чалап дыңнадып тур бис. Судья столунуң баанче шаңнал алыры-биле чедип кээрин хүндүлүг аалчыларывыс шаңнал тыпсыры-биле манап тур. Куулар Күзечи, Чаан мөге Кара-Сал Эрес. Шаңнал алыры-биле, мөгелер. Начын мөге Куулар Күзечи. Чаа, мөгелеривис база чедип келди. Үшкү, дөрткү черни шаңнаары-биле Чазак бажының оралакчызы, Тыва хүреш федерациязының даргазы Дамба-Хуурак Анатолий Бардзановичини чалап тур бис. База ол ышкаш Россияның алдарлыг тренери, алдарлыг спорт мастери, Тываның алдарлыг ажылдакчызы Виктор Петрович Алексеевти чалап тур бис. Ийиги черни алган мөге Кара-Сал Эрести база Виктор Петрович Алексеев шаңнап тур. Тываның алдарлыг ажылдакчызы аттың эдилекчизи дем чаа база көрдүвүс, чонум. Киирген үлүү дээш, бистиң тыва спортсменнеривисти база деткип, өөредип чоруур дээш. База ол ышкаш шүүлген мөге Очуржап Айдыңны Тыва Республиканың Баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оол шаңнап тур. Байырдан чедирер, чонум! Май 9 тиилелге хүнүнүң база тулган тиилекчизи Очуржап Айдың, Тыва Республиканың Начын мөгези, Чаа-Хөл кожуун. База катап байырдан чедирер, чонум! Чаа, тырттырар-дыр, чаа. Төөгүлүг чуруктан тырттырар. Шүүлген мөгениң шаңналы 100 000, үжүүрүнүң 50 000, үшкү, дөрткү черниң база 20-20. Ынчангаш шүүлген мөгени база маргылдааның тугун бадырары-биле чалап тур бис. Очуржап Айдың, Начын мөгени. Чаа, маргылдааның тугун бадырар оператор гимн. Чаа, мооң-биле бистиң байырлыг хүреживис болза мооң-биле адакталып доозулганы бо. Силер бүгүдеге база катап байырлал-биле орук-суур, менди-чаагайын күзедим.